Guys, kali ini kita bakal unboxing coki-coki pack coki-coki Boboiboy. Nih, mari kita langsung unboxing. Nih, coki-coki pertama bakal langsung unboxing. Oke, pertamanya Boboiboy Gempa, lalu Gopal, biji benih hokat, lalu Kuputri, Belangkas Anga, dan Boboiboy Beliong. Nyawanya 3.300 cok. Lumayan. Lalu pack kedua Boboiboy Gentar Golden bintang 1. Oke. Wadaw. Maaf ya guys, ada gangguan. Maaf ya guys, ada gangguan dikit nih. Dan ada Panglima Pairapi, Boboiboy Topan, Boboiboy S, Prop, Satriantar, Cobot, dan Boboiboy Gentar. Mereka gentar ya. HP 240, AT 240. Lumayan. Bisa ngelawan Boboiboy Sorry. Boboiboy Sorry-nya guys. Oke, mari kita ambil. Set amat cuy. Ambil kartunya. Makeup Prop, Boboiboy Blast, lalu Krakatoa, Boboiboy Halilintar, lalu Boboiboy Sorry. Boboiboy Sorry. Dan ini Boboiboy Solar. Mari kita unboxing Boboiboy Solar. Oke, ini untuk Boboiboy Solar ada Boboiboy S, King Balakung, Maripos, Feng, Yaya, Boboiboy Solar. Lalu wadah. Oke, lalu Boboiboy Beliung yang gak emas kayaknya nih. Mari kita langsung buka. Isi kartunya. Kocak. Ada satu kayak ini. Ada satu kartu yang nyangkut di sini. Oke. Pertama ada Boboiboy, Petaka Kristal, Kipas Libas, Kuputri Mawais, lalu Adudu, dan Boboiboy Beliung. Lalu Boboiboy Topan. Lah, Boboiboy Topan ini rupanya. General Sebela, Ying, Boy Angin, Adudu, dan Boboiboy Topan ini coy, bukan yang tadi. Lalu Boboiboy Halilintar bocil. Oke. General Muskida, Motobot, Boboiboy Gempa, Boboiboy Daun, Boboiboy Halilintar. Oke. Lalu kita unboxing yang langsung keambil ini, cok. Langsung keambil Boboiboy epicnya. Ultra Fire. Ini guys. Cobot, Gopal, dan Frostfire langsung coy. Oke. Sekarang pack yang terakhir nomor 9 yaitu Boboiboy Supra. Aduh cok, sulit amat. Oke. Boboiboy Halilintar, Boboiboy Solar, Boboiboy Panglima Pairapi. Setelah itu ada Takagama, Berlangkas Aci, Boboiboy Supra, SP 260, AT 180. Nah guys, kita bakalan susun kartu spesialnya. Ayo, gaskyun. Oke, begini hasilnya. Teng. Boboiboy Supra ada. Cuy, Boboiboy. Tuh. Beliung, dan ini semuanya guys. Oke, sampai sini dulu dari unboxing coki-coki pack Boboiboy ini. See you dan
Bye-bye. Jangan lupa like dan subscribe channel Boboiboy Gentar Edits ya. Silakan komen kalau kalian mau info yang lebih banyak lagi. Dadah.